Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Inna Allah la yantazi'u inna Allah la yaqbidu ilma imtiza'an walakin Allah yaqbidu bi ulamaihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mencabut akan ilmu secara sekaligus, atau bahasa kitanya intiza'an baka kajutan. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an. Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu itu secara berkejutan atau sekaligus. Walakinnallaha biqabdi ulamaihi, tetapi Allah dengan mewafatkan ulama-ulamanya. Artinya pada suatu saat kita akan menemui di mana Allah itu mencabut ilmu-ilmunya. Bukan berarti seperti mencabut tanaman atau pohon-pohonan. Tidak seperti itu Allah mencabut, mengangkat ilmu-ilmunya. Tetapi Allah dengan mengqabad, artinya mewafatkan para ulama-ulama dan orang-orang ahli ilmi di dunia ini. Nah, itu dengan kewafatan atau kematian seorang ulama, kiai, berarti itu Allah mencabut ilmu itu. Artinya orang-orang nang ahli fikih, nah itu karena dicabut Tuhan. Dengan diwafatkan ulama-ulama nang ahli fikih, maka sehingga tidak ada lagi orang yang alim fikih, tidak ada lagi orang yang alim tentang masalah kehidupan ini. Nah itu cakanya, istilahnya di tengah-tengah umat itu manusia, apa yang dilakukan, dikerjakan, diamalkan oleh manusia itu tidak lagi berdasarkan ilmu, lebih-lebih dengan syariat. Kenapa? Karena mereka yaitu tidak ada ilmu yang disampaikan oleh ulama tadi, dicabut Tuhan. Dan akhirnya yaitu manusia ini berlaku dan berperilaku atau mengerjakan sesuai dengan hawa nafsu keinginannya, dan semuanya itu ada di latar belakangnya dengan ilmu. Apa saja kalau menyangkut dengan ibadah, misalnya bacaan, bewiritan, nah itu kada berdasarkan dari seorang kiai dan ulama tuan guru lagi. Terus cakanya istilahnya model muamalah, artinya berusaha atau bekerja. Nah itu tidak berdasarkan ilmu-ilmu yang disyariatkan oleh agama, yang disampaikan dibawa oleh orang-orang ulama itu tadi. Dan tauhid, keyakinan, iktikad itu pun juga kada berdasarkan ilmu. Artinya kalau masalah keyakinan ketuhanan atau disebut dengan akidah, dengan belajar tauhid dari seorang kiai, tuan guru ulama. Dan karena bila itu sudah dicabut Tuhan, Allah mematikan kiai ulama nang bidang tauhid tadi, nang di bidang akidah keyakinan tadi. Nah tinggal nang ini berbicara masalah ilmu akidah, apalagi berbicara masalah ilmu ketuhanan, itu berdasarkan hawa nafsu, berdasarkan pemandiran, berdasarkan istilahnya hawa nafsu, pemikiran yang ada inya, dan tidak dilatar belakangi dengan ilmu. Terus tasawuf juga, nah itu berdasarkan tidak dari ulama kiai lagi. Walakin biqabdi ulamaihi, tetapi Allah dengan mengkabat para ulama-ulamanya. Ini kan kita di akhir-akhir era zaman ini, apabila meninggal kiai ulama tuan guru, hampir-hampir bilang hampir-hampir kadada nang menggantinya. Sebatas nang istilahnya
pengetahuan ilmu yang setara lawan sidin aja, apalagi kayak sidin. Nah itu hampir berada. Nah apabila para ulama-ulama itu tadi dicabut oleh Allah Ta'ala, sehingga tidak ada lagi yang berilmunya, kada ada lagi bahasa kita nang alim-alimnya, maka tertinggallah itu orang-orang nang jahil nang kada ada berilmu. Nah maka inya berpetua, maka inya itu sasat dan menyesatkan. Balun sasat wa adallun dan menyesatkan orang lain. Nah inilah artinya kita jangan sampai putus daripada menuntut ilmu. Apalagi ilmu masalah warisan. Ini penting benar di akhir zaman. Anak-anak kita dan kita belajar masalah ilmu faraid tentang warisan. Penting benar. Ya sekurang-kurangnya kita belajar ilmu waris ini, masalah faraid ini, berapa orang nang di kalangan laki-laki nang istilahnya bisa mewaris, berapa orang nang di kalangan bebinian ini nang bisa mewaris. Setelah itu ada berapa nang inya gugur kada dapat mewaris. Setelah itu, nah terus di pihak isinya nang mewaris itu ada berapa bahagian-bahagian inya, dan ada berapa orang nang mendapat bahagian 6 bahagian. Kan di dalam Al-Quran disebutkan ada nang dapat 1/8, ada nang dapat 1/3, ada nang 2/3, ada nang dapat separuh, ada nang dapat 1/4, ada yang mendapat 2/3, 6 bahagian yang sudah ditentukan dalam Al-Quran. Sekadang-kadangnya kita tahu itu barang. Terus siapa-siapa nang sukut, nang mahjuk, artinya nang terdinding kada dapat bahagian. Nah itu sakada-kadanya nang itu amunnya kada tahu itu, nah ya nang baka kancangan, baka karasan, bahualan, bakalahyan, bahkan sampai berbunuh-bunuhan. Karena nah itu tadi ulamanya kada ada lagi. Dan inya ada juga yang berpetua berdasarkan yaitu tadi akal lawan istilahnya pemikiran nak gada disertai dengan ilmu. Ada kalanya memberatkan, ada kalanya merugikan, dan ada kalanya itu tadi menghilangkan hak waris orang lain. No. Maka jarang nih nang belajar masalah waris nang ini, jarang. Jangan sampai kita kada tahu. Ya sekurang-kurangnya dalam sarumah sakeluarga itu saikung barang nang tahu masalah waris itu tadi, supaya menahan jangan sampai terjadi itu tadi, apalagi sampai pembunuhan, naudzubillahi min dzalik. Maka di akhir zaman ini masalah waris nang ini itu awalu qubidal ilma fid dunya al faraid. Mula-mula nang dicabut Tuhan ilmu di dunia ini yaitu masalah ilmu faraid. Artinya ulama-ulama, kiai-kiai nang memegang masalah ilmu itu diambil Tuhan satu persatu. Dan nang menuntut belajar ilmu faraid lawan sidin nang itu, nah hampir kadada. Pada ilmu faraid ini kan masalah matematika. Ada kita belajar matematika mulai 1 kali 1 sama dengan 1, 1 kali 2 sama dengan 2, 1 kali 3 sama dengan 3. Lain pada itu udah tahu lagi.
ano nang lain bang ada inya ada nang ano akun li om ja dang sanak seumah nggih ada bagiannya ada nggih ada nang akun li ab ja itu saudara seabah aja ada nang akun li ab li ummi nah itu saudara seabah seumah ada nang saudara seumah aja nggih ada nang saudara seabah ada dapat itu bagiannya nggih ada perpernya kita cuma tergantung karena menentukan bagian yang itu masih kada ada umahnya masih kada ada abahnya nah dari situ karena terus nang dang sanak nang saabah nang ini pelangan berapa ekong itu tuh kalau kada salah 2/, sulusul baki nih itu artinya sisa tapi 2/3 gitu. Nah itu ada anunya bagian-bagiannya dan ada istilahnya nang di pihak mewaris itu ada nang akun liab ada nang akun liom ada nang ukhtun liab saudara seabah ukhtun liam saudara seumah ada nang ukhtul ummi liabi itu dan sanak sama seabah. Nah neng itu sakada-kadanya kita tahu per bahagian-bahagian orang-orang nang istilahnya nang mewaris nang kada mewaris nang dapat waris itu. Nah, jadi Allah tidak mencabut ilmu itu akan sebagai cabutan maksudnya sekaligus bakal kajutan tetapi Allah mencabut ulama-ulamanya artinya orang-orang nang alimnya maka dalam istilahnya sakampung dalam satu daerah itu paling saikung berdua nang istilahnya nang betul-betul menguasai di bidang ilmu itu amunnya diambil Tuhan kada ada lagi apalagi misalnya nang sekolah menuntut ilmu agamanya nih kada ada lagi makinnya lagi ya itu putus habis olah anu itu tadi ilmu itu tadi walhasil kita ini jangan sampai yaitu kada menuntut ilmu karena membuat istilahnya ilmu itu putus habis dicabut Tuhan dari ulama itu namanya bagus kayak ini pang di antara sakampungan samanusiaan nang istilahnya satu daerah satu banyak itu berbagi-bagi ada nang menuntut ilmu nahu sampai jadi ahlinya ada nang menuntut ilmu sorob sampai ahlinya ada yang menuntut ilmu fikih sampai ahlinya artinya menguasai di bidang ilmu fikih itu tadi nah dalam sekampung masing-masing itu berbagi kalau istilahnya di Martapura nah itu disekolahkan dikajiakan ke daerah Timur Tengah Arab sana jadi bulik masing-masing membawa fak-fak ilmu itu tadi dan sampai wahini tuh pian sampai wahini makanya kada ada putus-putusnya sampai ilmu nujum itu ilmu ramal ilmu nang kaya maulah kalender ilmu nang kaya menghitung bulan itu sampai kayak itu juga belajar disebut dengan ilmu falak kalau di Darussalam dahulu yang menguasai ilmu falak itu guru Makmun sidin belajar falak itu ada di sekolahan enggak ada ulia itu buntung betuhai bagian dari imbah lulusan awaliyah usto nah di ulia karena ada belajar nang itu sekadar tahu sekadar bisa
Jangan belajar ilmu falak itu anak jadi dukun tukang ramal, janganlah. Maka cocok benar imbah datang ke kampung, boleh ke kampung nang datang kalau ada seorang tinggal menak minta hitung akan anu gureja lalakiannya ngarannya si anu, bebiniannya si anu hingga nang kayak gitu apabila juga anunya datang ke kayak itu kabel jurang pulangan nang anak dibelajari nang itu aja, artinya ilmu palak gitu tadi. Dasar ada kita itu kita hanya sebatas mengetahui, hanya sebatas belajar menggugurkan fardu kifayah, kayak itu belajar nang itu. Jangan berniat nang hendak jadi dukun. Mah hitung mbah anu kada pas juga dihitung akan nang kali kada pas juga. Kada mbah jadi kenapa kada jadi pas, ini bagus saja aja kalinya roh banyak nang kada bagusnya. Nang iyanya lah bilanya belajar gitu ilmu tauhidnya kuat-kuat, ilmu tasawufnya kuat-kuat, artinya pegangan hati nang itu nah kuat-kuat lawan apa, lawan Allah Ta'ala. Jangan berpegang teguh lawan hitungan, jangan berpegang teguh lawan bilangan, itu bilangan-bilangan, hitungan-hitungan yang itu. Sekalipun ilmunya itu dari Tuhan juga. Sekalipun ilmunya itu dari Tuhan juga. Cuma kita jangan berpegang teguh, jangan meyakini ilmu bilangan, hitungan, bilangan-bilangan itu tadi. Tetap kita berkeyakinan dan berpegang teguh semuanya itu adalah qabul, ijabah nang apa aja itu daripada Allah Ta'ala. Sambungannya inna a'zama dzunubi 'indallahi rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahriha wa rajulun istamala rajulan fadhahaba bi ujratihi. Nah ini hati-hati benar lawan kita nah. Sesungguhnya sepaling besar dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna a'zama dzunubi 'indallahi, sesungguhnya sepaling kenal dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Indallahi rajulun, seorang laki-laki tazawwaja imra'atan, memperistri atau mengawini akan seorang perempuan. Falamma qada hajatahu, tatkala ia menyelesaikan akan hajatnya, minha dari seperempuan itu, talaqaha, kemudian ia mentolak akan dia. Nah ini hati-hatilah lalakian. Tapi pulangan babinian bisa juga dengan ini. Kalau bahasa anu itu mafhum mukhalafahnya, istimbat mafhum mukhalafahnya, amunisnya asal daripada usul hadis nang ini, yaitu seorang laki-laki nang mengawini seorang perempuan, tatkala inya sudah selesai melaksanakan menunaikan hajatnya, maka si perempuan itu ditolaknya. Hati-hati benar nih. Kenal benar dosa itu di sisi Allah Ta'ala. Dosa apa? Dosa memutuskan tali silaturahminya itu tadi. Dosa memutuskan tali silaturahimnya tadi. Kecuali memang istilahnya syariat yang membenarkan akan talak itu. Kecuali syariat memenuhi akan syarat perempuan yang ditalak itu. Kita belajar fikih. Ada berapa babinian nang boleh lalakian boleh mempasah nikah lawan laki-laki lawan perempuan itu, atau perempuan boleh mempasah nikah lawan laki-laki itu. Nah bilanya kada sesuai dengan nang ini, maka termasuk nang istilahnya dosa besar nang ini. Berapa? Ada lima. Satu, perempuan apa? Kegilaan. Nang kedua, perempuan ada
Napa? Penyakit penyakit juzam. Ada penyakit baros. Yang keempat napa? Boleh membasah nikah nang keempat napa? Ratskun, ratak, artinya bahasanya tuh perempuan yang buntung. Itu perempuan yang buntung. Yang kelima napa? Perempuan nang ada sesuatu menghalangi dari kemaluannya nang itu. Nah, nang itu. Maka nang itu boleh si laki-laki menalak dan memisahnya. Nah, terus si laki-laki pun ada 5 juga nang sah nang boleh ditalak oleh si perempuan itu tadi. Nah, diantaranya sama, yaitu hilang akal, kegilaan dan seterusnya sampai yaitu adalah nang disebut dengan lama syahwat. 5 nang itu. Nah, apabila lain pada itu, maka kada boleh. Haram hukumnya. Duduki itu sih. Duduki di ujung sana. Di ujung sana tuh nak duduk. Diri akan. Kenapa ada paham? Nah, mafhum mukhalafahnya babinian iya jua bamidian nang mengawini atau kawin dengan seorang laki-laki nang inya ketika inya menunaikan hajatnya lalu si laki-laki itu dicerai, lalu si laki-laki itu dipisah, dikhulu. Nah, ini kada boleh nang ini. Menurut secara hukum agama kita termasuk dosa nang besar nang ini, dosa nang ganal. Yang kedua, warajulun, dan seorang laki-laki. Warajulun, dan seorang laki-laki memperkerjakan akan seorang laki-laki. Istakmala rajulan, memperkerjakan akan seorang laki-laki. Badahaba biujrihi, maka pergilah ia membawa dengan upahnya. Bahasa kitanya tadi itu mengupahi istakmala ini naik itu upah lelaki ada dibayari. Nah, ini termasuk dosa yang paling benar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan baik ini nang kayak pemburu nang kayak
istilahnya model pemulung atau istilahnya kapal-kapal penumpang. Nah itu namanya Betawi pun di bawah mari pada dibayari dari bayarnya dari yang termasuk selama ini di bawah atau pada nilai. Jadi inilah hati-hati karena artinya jangan sampai memanggil aman jadi banyak biar apalagi tanah, apalagi misalnya kayak manfaat penumpang, apalagi misalnya manfaat kerja, maka orang makin berbuat sama aja. Jadi upahnya kita jangan berkarya paling kan 100.000 tambah 200.000. Lalu upahnya itu pada dibayari di bawah. Nah maka itu termasuk usaha dan perintah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini dia namanya bandar. Nah ini kita namanya bandar begini. Lalu yang ada tapisannya lawan Allah Taala. Ketika kita istilahnya mencurasi atau mengingkari atau menipu orang-orang yang dipekerjakan itu tadi. Namun jangan ada ini dan ada temutan, tidak ada rasa takut lawan jeripaya tenaga orang-orang. Masalah larang murahnya itu tergantung istilahnya kita, kesanggupan kita mau bagi dan kemauan dan keikhlasannya mau menerima. Mana kada bumi jangan sampai itu yang ini termasuk dosa yang paling benar-benar, yaitu memperkerjakan seseorang dan dengan upahnya dikembali. Bahasa itu kada dibayari. Nah kan banyak nih nang kisah istilahnya bubuhan puli-puli, bubuhan karyawan-karyawan, bubuhan nang istilahnya buru-buru orang-orang yang ngambil uang, termasuk juga yang ini pemerintah menyuruh pegawai misalnya mengajar, misalnya di sekolahan mengajar, misalnya di mana-mana atau saja pegawai di instansi kalinya harus kali dibayari pemerintah, maka pemerintah itu termasuk dosa negara. Kenapa? Karena memperkerjakan rakyatnya atau memperkerjakan istilahnya masyarakatnya, karena itu upahnya nang kali dibayari. Kayak misalnya honor kali dibayari atau saja gaji buat para pegawai kali dibayari. Adapun kita bisa aja orang kita nang ini menyuruh orang pegawai ini pegawai itu atau isinya mengerjakan isinya gawian, kalau pada dibayari, nah itu dosanya luar biasa karena benar, dan itu menjadi penghalang kita kayaknya ketika anak masuk surga atau ketika hendak diproses oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah dua itunya dulu lah. Jadi yang pertama tadi Allah pada mencabut ilmu secara sekaligus bapak lanjutan, tetapi Allah mencabut dan mewafatkan ulama-ulamanya. Apabila ulama-ulamanya ada, maka tertinggallah orang yang jahil. Dan yang jahil ini ijazah dan menyesatkan kepada orang lain. Nah kita jangan sampai itu tadi putus daripada ilmu itu tadi, dan jangan sampai kita menjadi orang sesat dan menyesatkan. Artinya jangan sampai kita putus daripada menuntut ilmu. Yang kedua, ini dihindari, sangat-sangat dihindari kita, sangat-sangat dihindari
Nah itu menyuruh orang atau memperkerjakan orang, nang upahnya itu kita bawa tajun bahasa Banjar, nang upahnya tuh nang kita bawa lari, atau bahasa anunya tuh upahnya itu tadi dibawa kabur. Atau misalnya tajun kade jua, lari kade jua, kabur kade jua, cuma kade dibayari upah orang itu tadi. Nah itu dosanya luar biasa, luar biasa. Dan itu bisa ada mudaratnya lawan kita juga. Amun bahasa anunya itu kada berberkat, karena habis juga nang apakah musibahnya atau istilahnya belalanya nang menimpa kita, nang akibat kita daripada ya bahasa anunya itu kan mode mampu mulia lawan orang karena membayari jangan itu. Dan ini juga bisa di pemerintahan, dan ini bisa menyebabkan daripada bala dan musibah umum. Nah itu para karyawan, para istilahnya pegawai-pegawai, nang upahnya itu ada di gajinya itu, dan itu termasuk menjadi dosa nang gana di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sini jadilah harinya nak ribut nih.